皆様こんにちは。ノード先生です。よろしくお願いいたします。N4 level 日本語読解やりましょう。Then I'm going to translate in English, guys. So let's do it. Let's read. 昨日の夜は遅くまで仕事をしました。Last night, I worked until late at night. とても疲れました。I was very tired. 仕事の後、after work, 電車で帰りました。I went home by train. 家の近くの駅で電車を降りました。I got off from train near to the house. 外は雨でしたが、私は傘がありませんでした。It was raining outside and I didn't bring the umbrella. とても困りました。とても困りました。I was worried about it. 駅の人が私を見て、The train staff looked at me and said, あの箱の中の傘を使ってください。Please use the umbrella that inside the box. 箱の中には傘が3本ありました。There were three umbrellas inside the box. 私は、いいんですかと聞きました。I asked that, is it okay that I'm going to use? 駅の人は、the train staff, あれは、that is, みんなの傘です。That is everybody's umbrella. お金はいりません。There's no need for the money. 明日、あの箱を返してください。Please return it tomorrow in the box or in that box. And the train staff said, 私は分かりました。ありがとうございますと言って。So, I say, I understood. Thank you. And then, 傘を借りて帰りました。And then, I returned, uh, I borrowed the umbrella and went home safely. はい、以上です。どうもありがとうございました。聞いてくれて誠にありがとうございます。また今度よろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。